Bachgen yn y môr, pennod 3. Mae Bibi wedi cicio'r bêl ac wedi sgorio gôl. Ond mae wedi cicio'r bêl i mewn i'r anialwch. A mae'r bêl wedi cael ei stopio gan tanc sydd yn y anialwch. Ac nawr mae Bibi a Jamal mewn bach o drwbl. Lawr y tŷ, blwyddiaf ar Bibi. Dwi'n fy nhaflu fy hunan i'r llawr, gan wasgu fy wyneb i'r llwch. Mae Bibi yn syllu arna i am eiliad. Yna, mae hi'n gorwedd i lawr yn araf. Y bwncath barus, gweidda ar y tanc. Mae'n rolio ar ei ochr ac yn taflu carreg arall ato. Paid, sgrechiaf arni. Fe gawn ni ein lladd o dy achos di. Dwi'n dechrau gweld pam mae'r llywodraeth eisiau cadw merched wedi eu cloi yn y tŷ. Mae rhywbeth yn fy llais yn gwneud iddi roi gorau iddi. Rydyn ni'n gorwedd yn llonydd. Wel, yn weddol llonydd. Mae fy nhi mewn yn crynu fel geifr pan fydd cyrch bomio. Mae Bibi yn codi ar ei phen elinoedd. Pam rydyn ni ar y llawr, medd hi. Os yw'r tanc eisiau'n seithi ni, fe fydd yn ein seithi ni. Mae hi'n iawn. Rydyn ni'n codi ar ein traed. Cael a chael oedd hi. Roedd fy nghoesau mor sigledig. Mae barl gwn y tanc yn dal yn pwytio atom. O'r gorau, sybrydaf yn sigledig wrth Bibi. Fe siaradaf i ar tanc. Cerdda'n araf am nôl a cher yn syth adref. A cherdda ar dy olion traed di. Mae llygad Bibi yn fflachio. Dwi ddim yn gadael y bêl, medd hi. Na ti. Paid y phoeni, meddaf, dan grynu. Fy gaf i'r bêl. Mae hi'n agor ei cheg i ddadlau, ond dwi'n dal ati i siarad. Mae Iwsif nôl yn y tŷ ar ei ben ei hun. Mae angen dy help di arno fe. Dyw Bibi ddim yn dadlau e hyn. Dyna un o'r pethau da amdani. Mae hi'n fodlon dadlau am unrhyw beth, ond fe fydd hi bob amser yn helpu ffrind. Dwi'n ei gwylio hi'n mynd o'n ofalus tuag at crater y roced. Mae'n dilyn yr olion traed a mae'r gwynt wedi dechrau chwythu llwch drostynt. Dwi bron a thorri mol eisiau mynd gyda hi, ond allai ddim gadael fy mhel werth fawr. Y bêl dwi wedi echuddio rhag y llywodraeth am bron i 2 flynedd. Y bêl dwi wedi rhoi tua 1,000,000 o glitiau arni, oherwydd yr holl ddarnau metal miniog sydd o gwmpas fan hyn. Y bêl dwi'n ei charu fel chwaer. Dwi'n troi nôl i wynebu'r tanc. A dwi'n gweld na dim ond pwyso yn erbyn un o'r traciau enfawr mae'r bêl, ond ei bod hi wedi hanner ei gwasgu oddi dano. Os bydd y tanc yna yn rowlio ymlaen, bydd fy mhel droed yn ffrwydro'n ddarnau, ac ni fydd yr holl glitiau beic a chariad yn y byd yn gallu ei achub hi. Dwi'n gwybod beth mae'n rhaid i mi wneud. Dwi'n cofio mam yn sôn wrtha i am ei hunafiaid. Ryfelwyr dewr a ffyrnig yr anialwch. The ferocious, brave warriors of the desert. Yn eistedd yn dal syth a balch ar ei ceffylau gwych yr abaith. Mae hi hefyd wedi sôn wrtha i am hunafiaid dad. Pobyddion onest a gweithgar. Yn pobi bara fel bod gan y ryfelwyr ffyrnig hynny rhywbeth i sychu ei grefi oddi ar ei platiau. Ond yr hynafiaid oedd yn ryfelwyr sydd rhaid i mi feddwl amdanyn nhw nawr. Dwi'n ceisio peidio dangos i'r tanc pa mor ofnus dwi. Dwi'n ceisio gwneud fy hunan mor dal ag y gallaf, sydd ddim yn dal iawn o gymheru â thanc. Dwi'n ceisio gwneud i'm llais swnio fel un o ryfelwyr yr anialwch. Ysgysodwch fi, meddaf. Gaf fi fy mhel nôl, please.
Siarad yn uniongyrchol, ond yn gwrtais. Dwi'n credu mai dyna sut byddai ryfelwr wedi siarad. Ond gyda llai o gryndod yn ei lais a'i bledren. Dyw'r tanc ddim yn ateb. Mae'n ddrwg gyda fi bod fy chwaer wedi taflu cerrig atoch chi, meddaf. Peidiwch y digio. Mae hi'n taflu cerrig at bawb. Dwi'n oedi yn anobeithiol. Am calon yn mynd fel tryc milwyr yn y ger cyntaf. Dim byd. Please, meddaf, mae angen y bel arna i. Pel droed fydd fy ngyrfa i, a dyna'r unig gobaith sydd gan Bibi i fynd o'r tŷ a chael hwyl a dianc rhag cael ei chadw yn y tŷ gan y llywodraeth fel yr holl ferched y menywod eraill yma. Mae fy ngwynt yn fy nwrn. Wrth i mi geisio cael fy ngwynt ataf, dwi'n sylweddoli nad yw siarad yn mynd i fod yn ddigon. Mae tanciau'n gofyn am fwy na dim ond siarad. Gan grynu am ceg mor sych a thyn bar y poeth, dwi'n symud gam wrth gam tuag at y faril gwn. Dyma fyddai ryfelwr anialwch yn ei wneud, meddaf wrth fy hunan. Doedd ryfelwyr yr anialwch ddim yn rhedeg i ffwrdd rhag ychydig o berygl. Os oedd ei pel yn mynd yn sownd o dan danc, byddent yn mynd i'w ôl hi. Dwi'n mynd yn fy nghwrcwd, cydio yn y bel a cheisio ei thynnu hi o dan y tanc. Ond mae'r darnau o drac metal yn fwy trwchus na fy mrest. Mae'r hen bel yn gwrthod symud. Dwi'n lapio fy mreichiau i chwmpas ac yn rhoi pob gewyn yn fy nghorff ar waith, gan grafu'r llawr yn wyllt am traed. Ond does dim yn tycio. Mae'r tanc yn rhy drwm. Dwi'n cwmpo nôl. Mae anobaith yn fy llethu. Pwy ydw i'n ei dwyllo? Etifeddau sydd ddim byd gan hynafiaid mam. Bibi sydd y holl yn ynnau ryfelwyr yr anialwch. Dim ond gynnau dad gefes i, cryfder, dewder a ffinigrwydd pobydd. Anobeithio. Mae anobaith yn chwyrlio ynof a dwi'n gwneud rhywbeth dwl iawn. Pobyddion oedd fy hynafiad i, bloeddiaf ar y tanc. Roedd ffyrnau poeth iawn ganddyn nhw. Rai digon poeth i doddi hen danc dwl. Dwi'n cael fy ngheg. Mae pen tost yn fy mhen, a dwi'n meddwl tybed a dwi'n mynd i farw. Dwi'n clywed sŵn y radio yn dod o'r tanc. Yna, llais drwy'r radio. Dwi'n methu ei ddeall oherwydd bod fy menydd yn curo rhy swnllyd yn fy nghlistiau. Yn sydyn, mae'r tanc yn rhoi sgytwad yn ei flaen. Dwi'n taflu fy hunain am nôl yn y llwch, gan aros i'r bel ffrwydro ar ran fwyaf yng nghorff hefyd. Dydyn nhw ddim yn ffrwydro. Mae'r tanc yn mynd am nôl. Mae'r injan yn udo a mae'r traciau'n tarw a'r tanc yn troelli mewn cylch gan sgrechian. Wedyn mae'r tanc yn chwyrnu'n swnllyd am y gorwel, gan fy ngadael unau yn tagu yn y llwch. Dwi'n cydio yn fy mhel ac yn ei dal at fy mrest. Dwi'n dwlu ar ogl lledr, bod Bibi yn meddwl mai pel o groen camel yw i. Dwi hyd yn oed yn dwlu ar ogl y clitiau rwber. Dwi'n gwylio'r tanc yn rio ac yn chwyrnu tua'r golwer. Diolch, crowciaf. Dwi'n codi fy llaw, ond does neb yn codi ei law arna i. Dwi'n codi ar fy nhaid. Mae fy mhen yn troi gan ryddhad. Dwi'n diolch i'm hynafiaid. Hyd yn oed, os nad yw ryfelwyr yr anialwch yn gwrando, dwi'n gwybod bod y pobyddion yn gwneud hynny. Mae dad yn dweud, y gellir di trystio mewn pobl sy'n codi am 3:00 y bore. Ac mae'n iawn. Mae'r tanc wedi mynd. Mae popeth yn iawn. Mae'n ddiwrnod da o hyd. Wedyn, dwi'n clywed sgrech yn y pellter.
Sgrech hir frawychus. Bibi. Dwi'n troi ac yn dechrau redeg yn ôl tuag ati. Mae Iwsif yn gweiddi. Mae lais yn codi gan ofn. Jamal, Jamal, der yn gloi. Mae dy chwaer ddwl wedi sefyll ar ffrwydryn tir.